Nditamva masiku awiri apitawo kunena kuti amene amapanga commission of inquiry ma commissioners ati asiriza ripoti lilirede ndipo akufuna akamuchite brief president ndiye iye wakana wanena kuti liwerengedwe kaye kuziko. Ndinaziwiratu kunena kuti this is utter nonsense. Ndinaziwiratu kunena kuti iyeyo akufuna aonese kapiki chakena kache ngati sakuziwa ma contents alipotiro kuma akuziwa akufuna abwatike Amalawi aoneke ngati iyeyo ndi dolo. Kutero kumene ndi uchisiru weni kunaliso bwino ripoti limene lijalo likati lisatuluke. Kunaliso bwino even commission of inquiry ikati isachitike chifukwa zimene Amalawi amayembekezera si zimene zili mu ripoti zija. Kutero mwatengerapo advantage kunena kuti anthu amene mukuakamba mu ripoti anamwalira ndiye pa iwo kasanga pereke umboni. Ndafuna ndikuuzeni kuti Mulungu akuyendereni mwapaderadera. Mulungu akuyendereni mwapaderadera ndipo muziwe kunena kuti siku la lero ndine munthu wokwiya kwambiri. Inu anthu amene mmazitenga kuti ndinu anthu ophunzira mmatenga Amalawi ifeyo kapena kutitenga Amalawi ifeyo ngati ndife zisiru zanu, kutitenga ngati ndife agalu anu, kutitenga ife ngati sitima ganiza bwinobwino ndife anthu osapita ku sukulu. Ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti what you are doing is you are doing a very big mistake. You are playing ndi maganizidwe ya anthu, mitu ya anthu, mamaindi ya anthu amene amaziwa kunena kuti uyo ndi A, uyo ndi B, uyo ndi 2, uyo ndi 11. So pano inu andale mukamakhala mukakhuta madeya anu uko, mukajaija nyama zanu uko, mukatenga ndalama zanu uko, mukabayiba ndalama mboma muzimene zaphwekazo, musamatenge Amalawi ngati zisiru. Ripoti limene litinanena kale Wabakiri Muluzi ananena, Ntanyiwa ananena, Chisiru ine na madrama ine nanena kunena kuti ripoti limene ndi face cover kapena face saver akufuna amuseve munthu wina pamene tikudikirira chisankho cha 2025. Chifukwa zimene zili mu ripoti zija it is completely utter nonsense. Chifukwa sizikanayeneranso kuuzidwa Amalawi iyayi. Mukanango uzana nokhanoka afuta mutapasana ndalama zanu. Mukanango uzana nokhanoka. Chifukwa zimene zili mu ripoti mujamo sizikuchita reflect china chilichonse. Andi Amalawi mwakhulupirira. Sina kuuzeni ine kunena kuti ripoti lizatulusa kunena kuti kunali chifunga. Sizi zatulukazi. Koma simakhulupirira. Zonse zizachitika zachitika chifukwa cha uchisiru wa ifeyo Amalawi. Amalawi ndife makape kopya. Timati tikaona wina chaka titulushira 1000 timanjenjema. Kunjenjemera kuzikozera nkati kumaona ngati amene yoyo watulusa 1000 yoyo ni Mulungu. Vuto la Amalawi tinafasa kwambiri kufasa. Inu tango ganizani ati kukanena kuti lipo ujini ndege ijayo itanyamuka anthu oyendesa ndegewo sanafune kuziwa za weather. Kodi anthu ndege ikamanyamuka amayenera kuti akachite inquire kapena akachite kupempha kunena kuti tikufuna mutuze kuti weather inali bwanji. Mene ndege imanyamuka anatengaso nsewu wina. Inu simunga adabwe pamene pokuti nsewu anautenga chifukwa chani. Mene zililimu tidapereka ujeni mpata kuti ma family members akhale ndi madokotala awo apange autopsy. Mufuna mumunamize ndani. Mukuona ngati facilities kuti anthu amene ajawo munango abwatika boza atafika ndi madokotala awo munawuza kuti aboma apeza kale madokotala. Mukuona ngati siti kuziwa. Zonse ife tikuziziwa ndipo tikuziwa zambiri mwinaso kuposa inuyo. So pano musamatenge Amalawi ngati zisiru iyayi. Amalawi ngati ndiopepera manena kuti president samaziwa sokuti Chilima wabwera kuchokera ku Korea. Are you really serious? Ndikuseka ngati zabwino ndithu. Inu mmene alili vice president wa ziko akachoke ndithu ku Korea kuzafika Malawi munomo pa 9 June. President chakwera asaziwe.
akumanena kuti akomanso samaziwa kuti iyeyo akupita kumaliro chifukwa anali atachita delegate munthu wina kale. Uchisiru wa dziko la Malawi ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mizimu ya anthu amene wawa iwuse mumtendere koma mopweteka kwambiri. Zimene zijazo sitizaziyiwala muno Malawi. Olo mutamanga anthu motani, mutaopseza anthu motani, koma ine ngati ine siningazaope iya. Ine ndimanena chilungamo. Ripoti limene jalizatuluka one day, ndipo lizakhala ripoti so credible. Ziko likangosintha iliri mba 25 pano mu September muno ziko likangosintha, ndikupempha Amalawi tiyeni tizapange commission of inquiry yeni, ndipo inu mabanja musayembekezere chabwino kuchokera kwa afiti amene wawa kuti angatuluse ripoti labwino. Kodi inu mwayiwala kunena kuti Chakwera ali ndi maripoti awiri kale pa desk paja la COVID komanso civil service? Mukuyiwalira inuyo kunena kuti ali ndi maripoti amene akuwalephera kuatulusa, ndipo ripoti limene linali lodabwisa kuti kodi ripoti iliri kapena commission of inquiry iyi yapambana motani popeza iye uja kulephera kutulusa commission of inquiry inachitika ripoti la COVID komanso la civil service. Maripoti amene wali pa desk pache leroli chifukwa chofuna kumuchita cover munthu wina, kumuyeresa munthu wina, lero anthu alandira ndalama mwalemera kuteko imfa imene anthu ena ake alemera nayo koopsa. Ena agula nayo manyumba, magalimoto, mafamu. Imfa imene iyi koma ndafuna ndikuwuzeni kuti kunoko ndikunja ili ndiziko Mulungu amaona. Popeza mukupanga izi chifukwa chokuti anthu anamwalira sanga ime pawo kandi kupereka umboni wa zimene zinachitika, koma kumwambako kuli Mulungu, ndipo Mulungu yemweyo ndi amene ati ayendese chilungamo. Chilungamo chizaziwika ndithu olo chichedwe chisachedwe, patalike pasatalike, koma chilungamo chizaziwika. Ndipo Amalawi ndikufuna ndikupempheni konse kumene muliko, gwirani makolona, pempherani mulipempherere ziko lanu, chifukwa kumene kukupita ziko ilili kupita ziko likuonongeka. Andale akutitenga ife tonse, kutitenga ife ngati ndife masavage, makape, iwo ndiye madolo. Andale akuona ngati iwo ndi amene amacheza ndi Mulungu, ayandikana naye kwambiri. Komatu moyo ndi moyo, palibe wamuyaya. Ndipo nonse amene mukupanga zinthu zopusa muno Malawi muzakumana ndi imfa yoopsa kwambiri. Even olo mutasakasaka anthu kuti muziyapha, muzipanga ziwembu zanu, even including me. Ine kundipha lero siningadandaule, koma chilungamo chake chizaziwika pamawa. Ini otangokhalani muzipanga maplani obera zisankho. Ndipo Amalawi nzomvesa chisoni kunena kuti ngakhale kalembera wa meki wasirizika amene anali wesi, kalembera wa Zanzika amene anali wesi, anthu sanalembese. Ndafuna ndikuwuzeni kuti pakana leroto anthu mmipanda mwakulembesa nabe, zachinsisibe zikuchitika. Ndipo lero kuma programu aboma apanga maprogramu ambirimbiri ofuna kuti azitengerapo chanzika. Kuchinamwali uko kunabwera programu ya masafuzulo, ndikumachita kunena kuti aliyense obwera abwerese chanzika chake komanso abwerese chovotera, akoperapo manambala kumeneko, kukopera manambala okuti ati anthu alandire ndalama za masafu. Ndikumadabwa kuti kodi ndalama za masafuzi zikugwirizana ndi chanzika? Ndalama za masafu zikugwirizana ndi chovotera cha meki? Kaye mafumu athu ndi anthu omvesa chisoni, makamaka aku Central Region akumapita ndithu anthu kumene koko koma Amalawi pena pake mtundu wathu kandi mtundu wanji wa anthu. Ine ndimafunafuna Mulungu atangobwera siku na akati azibwera kuti atitanthauzire kuti kodi mtundu wa ife ndi wa mtundu wanji.
mtundu wa anthu okuti kumakhala ngati tilibe mitu sitiganiza. Ndithu munthu ungapite kwa mfumu ndikukatenga chovotera chako chija, amfumu ndikukoperapo nambala basi ndikukupasa 1000, iwo aja ndikutenga zimene ziyazo ulendo nazo kwa anthu a MCP. Kufika padera pena kungoyimisa galimoto ukuona anthu akuthamanga kuzanena kuti ngati mabwera tikuzapanga za mavotizi ifeyo tili ready nafenso tiguleni. Mtundu wa ife mtundu wa anthu ovuta kwambiri. Kumachita kuona kuti chisankho chikuberedwa anthu awa akupanga ma activities obera zisankho. Kuma opposition yalizi ndi awa anapita kuja ku Nkhokwe kujako kwa Chimanga kujako kumene anapeza kujako ku NFRA anapeza zinthu zijazo. Koma ndithu basi kupita so mpaliamenti ndikumaopa kulankhulaso. Mwina Samia Suleiman ndi amene anayima kapena Jolo Balanda amene anayima atu. Jolo Balanda ni mamuna tunaye pa ikhatu. Jolo Balanda tunaye samafunatu za jibwana tu. Iye samafuna za nonsense amangoyima pa chilungamo tu Jolo Balanda. Koma zoona a opposition muziwe kunena kuti zisankho ngati sizienda bwino chifukwa cha inuyo. Mwafasa kwambiri mukukhala ngati simuliso pa competition iyayi kaya mukuopa kumangidwa. Ine ndimaona ngati ambiri inu mmaopa kumangidwa. Andali ambiri ni makawazi kwa basi. Ndi apa akukonzera ni maplani kuti ati afuna akumangeni nonse amene munapita ku NFRA chifukwa chokuti mwachita expose. Kodi nanga ena ife tikukuchitani expose ife takulakwirani chani? Bwanji simukunimanga. Bwanji simmamanga wabakiri muluzi, bwanji simmamanga ntanyiwa, bwanji ine mwatenga sonthawi osandimanga. Popeza nafenso tikunena zomwezo za kuba kwanuko, uchisiru wanuwo, afiti inuyo, anthu a satanic inu, anthu a mankhwala inuyo, anthu a kumazi inuyo. Mukulitenga ziko lingati ziko lindira amanu, kumatitenga ife ngati zisiru zanu. Ndifuna ndikuuza ni kuti 2025 wina akhoza osakafikako. Wina akhoza osakafikako kupanga zonse koma osakafikako. Mulungu ndi woopsa kwambiri. Nakuuza hapo ni nthawi inache kuti ndikuona mtengo waung'ono ukugwesa mtengo waukulu, ndipo mtengo waukulu ukuchokapo pamenepo pampandopo pakubwera mtengo waung'ono kantengo kakafupi. Siku zinja gwelembe. Ndalama zijazuzija chuma jija ujizia kawerego ni kantengo kakang'ono kantengo kakafupi mwina siumaziwa iyo maona ngati wakazala koma kantengo ndi kakang'ono kachabe Vedizi mwana opya kwambiri amene anapasidwa mphaso yona za kusogolo.